Onda disappointwa kaandonga yokOkaku. Aandonga yokOkaku omwa disappointinga ndje lela nayi nayi moweekend mu. Kwali nde mu ratinga, nde mu ratinga lela pombanda anditi ai aandonga yokOkaku aantu mbano yena omanima haga kiikombo uusiku kiigunda. Yena okukala ya wise. Ndele moweekend muno omwa disappointinga ndje nayi lela lela thiluthilu. Shaashi omwe thike tamu dilipelwa kumeekadona. Eh? Meekadona te mu dilipele ike ya kOkaku hono ndee ote mu lombwele ike eestori dhomafundja gokoVenduka. Notamu akele ike omake. Eh? Omwa disappointinga ndje lela thiluthilu. Okwali nda tegela mu pule meekadona kutya oh, anditi meekadona paife ngino shi to popi ngino owete wuli moHavana nomoKoliahaba nomOkahandja park. Nenge omahokololo gomafundja gokoVenduka ga pasa peni moka so, paife ngino owuli mOndonga mOkaku constituency pwa mukulupe ngaa nacho. Atu ku pukulula ngaa. Oto tu lombwele omahokololo gokoVenduka tu ga fale pe? Otamu akele ike omake. Oh, Aandonga yokoKaku omwa disappointinga ndje nayi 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 nayi. Eh? Amu dilipelwa ike kumeekadona te mu lombwele ike omahokololo kage na sha nOkaku constituency. Eh? Okwali nda tegelela nee mu pule kutya oh, meekadona nena nee kuukwanyama weni hu wa za hwiya oku na omafundja oge etwa ko koSwapo party ndji tayi lele hwiya. Eh? Omwa mwena ike tamu akele ike omake. Amu lombwelwa ike omahokololo gomafundja gokoVenduka. Oh! Aandonga yokoKaku omwa disappointinga ndje nayi nayi nayi. Okwali nda tegela mu pule meekadhona kutya meekadhona se tu lombwela otu na omaupyakadhi getu moKaku muno. Otwa tegela wu tu lombwele kutya pwamwe otamu ka gandja oshikukuta kaantu mba yena omanima haga giikombo uusiku kaga yonagule we kiigunda yetu. Odho epolobelema twa tegela mu tu lombwele kutya otamu dhi addressinga ngiini. Otamu tu lombwele omahokololo gokoVenduka atu ga fala peni? Oh, aandonga yokuKaku kwali nde mu ratinga pombanda maala paife onda mona kutya ne mboli kamwi ivule naakwanyama ka hmm? Mba taya nu meendungu mo 2023 eh? Oh! Hmm. Kamwi ivulike naakwanyama nande nande. Aakwanyama paife oya ninga nelago. Kalunga okwe ya dhimbulukwa okwa ti oh aakwanyama yandje omwa kala tamu nithina tamu themu uukukutu tamu kongo omeya. Andi ya ndi mu pe efundja. Kalunga ote ya pe efundja. Paife kuukwanyama hwiya oku na efundja lya tata lya indula hwi. Eh, kafelende kandje kamwe kokakwanyama pokazi kOwambo omasiku ngeya okeya nee noshima nee ko otaka ithana ndje. Ayi ti tati, onda etelela omungome pamwe oto kutha ko ngo. Shike ndaka tandula koshima ngi? Omuuntangu ike. Ndi wete ike uuntangu wuli moshima. Nga te pula, o, ano, ano oshima ohi na uuntangu? Uyu kutya akwanyama oyi ichi ya waisa. Akiipopila anuwa, aye, onde va tula mo ike, opo yi kale inyenye. Oh! Okakwanyama kiichi ka waisa. Kakechi mbela kutya nga andu uva nale kutya okuna omafundja keemaukwanyama dhawo. Nati, oh, uuntangu we wu tula mo ngeipi? Toti uuntangu waa moshi kwali wa kateka mani. Oh, we wu tula mo ngeipi? Onde va tula mo ike, opo yi kale inyenye. Ndati, eh, nga andu uva nale kutya omuna omafundja mani kuukwanyama. Uuntangu waa moshi kwali wa kateka. Katameke ike taka yolo. Oh, aakwanyama oyichi ya waisa nee. Oh, kuna omafundja paife kuukwenyama hono shaa ike wahi muukwenyama momaluwo geenaku mono nokeengoma dheetombo nomapwaka nootyafuluka twadhike tamu towa eeshi dheembanda neembwishi nomakende nomambalana eh? Oh, aandonga yokoKakwo mwasuwakitha ndje nayi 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 mwadilipelwa nayi kumeekadona te mu lombwele ike iipolopolo omahokololo gokoVenduka ike muli kokule nayi nayi. Oh, nee man.